Hei tēnei wiki, hei tērā wiki rānei, kua hoki te katoa o ngā tauira ki ō rātou kura. Heoi, mō te tokomaha o ngā whānau he wā ahotea kē tēnei. Ko te utu mō ngā kākahu kura, ko te utu mō ngā pukapuka me ngā pene, ko te utu mō te rēhita ki te kura. Nā wai te pūkoro i pakaru, kātahi ka pakaru kē atu. Anei rā a Crystal Lee Brown. Hei tā tēnei māmā, kai te piki te utu mō ngā kākahu kura. Tata ki te 300 tāra. Koirā mō ngā ngā tīhāti e rua, ngā tarau poto e rua, me ngā kākahu hākinakina. Koirā noa. Kāre tērā i tāpiri atu ngā utu mō ngā hū, ngā tōkena, ngā pōtae. He whānau tēnei, ko ngā mātua tokorua e mahi ana. Heoi, kai te rongo tonu tēnei whānau i ngā taumahatanga o ngā utu ā-kura. Kāre au te mōhio me pēhea ngā whānau kore whai pūtea, kotahi anake te tangata e whai pūtea ana, me utu tēnei momo utu. Kai te whai mahi māua ko taku tāne, tokowhā ā māua tamariki, he tino Taumahatanga tēnei mea te utu mō ngā kākahu. I tono atu mātou ki tētahi o ngā kaitohatoha kākahu kura nui o Aotearoa, arā, ki te Warewhare, ki te pātai he aha i nui ake ai ngā utu mō ngā kākahu kura. Nā te mea he kākahu kounga nui tonu i āta mahia kia mahana ai te tamaiti, ko tētahi atu take nā te mea e āta mahia ana kia hāngai ki ngā tohu a tēnā kura, a tēnā kura. Hei tā te mīhana o Tāmaki Makaurau, kei te tino kite rātou i ngā whānau e tono koha kai ana i tēnei wā kia pai ai tā rātou mahi kai mā ngā tamariki e hoki nei ki te kura. People are coming in at the moment and talking about the cost of what it is for kids to return to school, whether they're in primary or intermediate or secondary. So what that often means is that they're spending the, the limited income that they do have on those back to school costs and now what that means is, is that money for food is left out. Ko te tohutohu a te mīhana, me tono ngā whānau e raru nei i ēnei āhuatanga ki ngā tari whakahiato ora. Crystal Lee Brown, Te Karere.